Dan sa period la, la, nou ena enn seri bann kontrol ki lapolis fer dan lazourne, dan lapremidi, aswar, mem apre minwi osi, nou ena bann loperasion ki nou fer. Plizier bann loperasion, me pandan sa period de semenn de sekirite routier la, nou pou aksantie nou bann loperasion ki nou pou fer. Right? Touzour enn de zafer mo kapav dir zot, depi komansman lane ziska aster la, lor bann loperasion ki lapolis inn fer, dangerous driving. Parfwa, ena bann dimoun ki zot pe fer bann slalom, kouma misie le minis inn atir latansion, lor lotorout, nou trouv bann motosiklet, parfwa mem bann loto osi. Ena 80 kontravansion lor dangerous driving ki nou finn pran. Drunken driving, dimoun bwar kondwir, avek nou inklir osi ladan bann ki refiz pou fer tes, sa osi, nou pou pourswiv zot pou sa. Nou ena 1300 depi de komansman lane. Lor la, mazine 3 mwa de konfinnman fini ena la, savedir 1300. Speeding, bon, enn paket dimoun, zot kone kot nou bann speed camera fix ete, me malgre sa, nou ena 17 000 kontravansion ki tou dimoun kone depi komie lane, 17 000 kontravansion. E andeor de sa, lerla nou ena 18 000 ki lor bann plas kot bann aksidan arive, bann polisie nou ale, nou al fer bann loperasion. Cellular phone, nou ena 1612 kontravansion ki nou finn pran e enn zafer bien koni sa, hein, ki kan enn dimoun, sipa li pe telefone, li pe SMS, li pe get so telefonn, sa, parski parfwa le mwin inatansion nou kapav fer enn aksidan, tou dimoun seki kondwir konn sa bien, sa si pe avoy mesaz oubien telefone, be nou pran 1612 kontravansion. Seat belt, 1900 kontravansion ki nou finn pran ziska aster la. Driving without license, bann seki pe kondwir san lisans, oubien parfwa enn tit, fer kouma dir enn kikenn ena loto, li pa gagn drwa kondwir sipa 15 plas, sa nou ena 1010 kontravansion ki nou finn pran. Crash helmet, la mo pe mansionn inpe bann kontravansion ki ena relasion avek road safety, mo pe mansionn sa. Crash helmet, avek bann seki pa'nn mete oubien zot pa atas li, nou ena 700 kontravansion ki nou finn pran. Right? Touzour sa nek dan kelke lign, mo pe dir zot ki nou pe fer, me la, lapolis, nou pe donn sa, mo bizin dir pa zis Traffic Branch tousel ki fer bann zafer sekirite routier, lafors polisier an antie. Nou ena ERS, nou ena lafors regilie, bann la ena bann zafer de alkotes, zot ena bann lekipman pou speeding, tousala. E le komiser de polis, misie Servansing, li bien, bien port enn atansion bien partikilie lor sa size la. Li swiv tou bann loperasion ki nou pou fer e se sou so leadership mem ki nou ena enn travay ki nou pou fer. E la, pandan period de fin dane ankor, nou pou aksantie parski nou ena, nou pou tir boukou dimoun, pou met pli boukou dimoun ankor pou zafer de sekirite routier.